Hai guys, kita bertemu lagi di channel saya, MJ Works. Tadi saya pigi ke Busak di Penampang sana untuk jumpa kawan. Saya beli baja, baja sayur-sayuran, baja buah-buahan, begitu. Jadi, sebab itu hari dia kasi cerita saya, kalau kau mau baja yang paling bagus, dia bilang, kau pigi di store saya, kau ambil saya punya baja yang orang ramai sudah test, memang paling bagus, dia bilang. Sebab itu kelapa sawit yang orang bilang jantan, dia bilang itu pun apabila dikasi baja itu jenis baja, terus ada buah, dia bilang. Jadi itu durian pun, itu kawan cakap, sebelum kena baja dulu, waktu apa ini, yang tahun lepas, waktu berbuah itu, masa durian berbuah itu kan, tiap kali berbuah, dia bilang, sebelum kena taruh baja, baru dua, tiga, paling banyak lima, enam begitu dia punya buah konon. Jadi apabila sudah taruh itu baja yang saya cakap ini, terus lebat dia punya buah. Tidak boleh kira dia punya banyak, dia bilang. Jadi saya cuba-cubalah ini baja. Jadi apabila saya sudah cuba ini baja, kalau dia okey juga, baru saya kasi tahu kawan-kawan saya yang bahawa ini baja betul-betul bagus punya. Tapi saya test dulu. Saya ada sikit kebun sayur sama cili padi, labu putih sama ada durian juga. Tapi baru umur dia 1 tahun itu durian. Kalau saya taruh baja itu, dia ada perubahan, betul-betul dia bagus, baru saya kasi tahu kawan-kawan bahawa itu baja bagus. Jadi, tapi sebelum itu guys, nanti saya kasi tengok kamu, sebelum saya taruh baja itu sayur, itu cili padi sama berbagai saya punya tanaman lah. Saya kasi tengok kamu dulu sebelum saya taruh, saya simpan baja. Dan selepas ada perubahan, saya kasi tahu, nanti saya bagi tahu kawan-kawan semua juga. Jadi, tapi jangan lupa tonton video saya sampai habis, guys. Sampai saya waktu simpan baja, macam mana cara-cara taruh baja, berapa sukatan dia, dan berapa minggu ataupun berapa bulan baru taruh baja lagi. Okey, guys. Tapi sebelum itu, kasi subscribe dia, guys. Siapa yang belum subscribe saya punya channel, tolong subscribe ya, guys. Dan tekan tombol lonceng dan like, komen. Dan jangan skip-skip video saya, guys, karena di sana banyak dia punya manfaat ya, guys. Kalau siapa-siapa yang rajin bertani itu, di sanalah kita ada pengetahuan macam mana perubahan itu tanaman kalau sudah kita simpan ini baja, guys. Okey, guys. Inilah baja yang saya ambil tadi, yang saya cakap saya ambil dari di Penampang tadi. Kamu tengok ini, inilah nama baja ini, guys. Ini baja yang baru ini, guys. Belum lagi ramai orang yang menggunakan ini baja. Jadi sekarang ini saya test dulu, saya kasih baja saya punya tanaman cili padi sama ada juga durian sedikit, baru berapa pokok itu, sama itu labu putih saya akan baja, taruh baja nanti. Dan kamu saksikan saya, guys, waktu saya taruh baja itu setiap pokok, sebab saya pun baru juga belajar ini, sebab baru pertama kali saya menggunakan ini jenis baja. Tapi itu orang bilang ini jenis baja banyak bagus, guys. Jadi sekarang saya taruh satu per satu ini pokok cili padi. Sebab sekarang ni kamu tengok ini, guys, dia punya pokok tidak bagus, tidak subur. Kadang-kadang dia punya pokok itu mau mati. Jadi itulah sebab saya berusaha mencari itu baja yang paling bagus, sebab sebelum ini banyak sudah baja-baja yang kami gunakan, tapi tidak juga memuaskan, tidak bagus juga. Jadi nasib baik saya terjumpa kawan yang dia memang lama sudah dia menggunakan ni baja, tapi dia bilang ni baja memang cukup bagus punya, dia bilang. Jadi sekarang saya mencoba, saya cuba taruh baja ini satu per satu ini pokok cili padi. Tapi saya pun baru saja cakap satu sudu saja ditaruh, nda boleh banyak, dia bilang. Jadi saya cuba satu pokok satu sudu saja. Sebab ini pokok tidak besar, belum lagi besar. Jadi saya pun baru belajar ini, guys, taruh baja ini pokok cili padi. Okey. Tapi macam saya mau tambah lagi sedikit, belum berapa sampai keliling dia punya pokok. Ini yang pokok mau mati sudah, guys. Inilah kalau sudah taruh ini baja, nanti kita tengok semula macam mana dia punya perkembangan, macam mana dia punya baja ini, sama ada bagus atau tidak. Tapi memang ramai yang mengatakan ni baja memang cukup bagus lah. Okey. Ini pun pokok dia mau mati sudah, guys. Tidak subur. Itulah sebab saya berusaha mencari baja yang paling bagus. Ha, ini juga. Bilang itu kawan tadi, satu bulan kalau di antara dua kali ataupun tiga kali lah taruh ini baja. Okey. Harap-harap ini baja bagus juga. Sebab harga dia pun memang cukup bagus juga. Harga ini satu beg ini 13 ringgit, 3 kilo, dalam 3 kilo. Itu pun saya merayu-rayu sudah sama itu kawan, minta kurang. Dia bilang kalau bukan kawan aku yang beli ini, memang ini satu beg ini 20 ringgit, dia bilang. Ada yang tidak sama saya punya sukatan ini, guys, tapi saya pun baru belajar ini. Punya pokok ini. Bilang tu kawan, ni baja kan, kalau itu kelapa sawit yang jantan pun apabila diorang sudah taruh ini baja, berbuah, dia bilang, terus berbuah. Jadi harap-harap dia okey lah. Harap-harap dia punya baja ini betul-betul bagus. Ini pokok durian, guys. Oh, 11 bulan sudah. Ini lagi sudah 11 bulan tapi masih pendek-pendek tagap dia punya pokok. Inilah ini, guys, inilah baja yang paling bagus itu orang bilang. Ini baja orang bilang dia makan pun boleh, tapi nda tahu lah betul kah tidak. Okey, harap-harap ini pokok durian cepat membesar. Ini lagi, ini durian ini umur 1 tahun sudah. 1 tahun, guys. Kalau umur 1 tahun ini, yang ini 11 bulan. Ai, 8 bulan. Ini 8 bulan, yang ini masih pendek tagap. Ini ngam-ngam 1 tahun. Ngam-ngam dia punya hari lahir, guys. Hari jadi, 1 tahun genap. Jadi yang 1 tahun ini saya kasih lebih sikit lah. Okey. Dan ada lagi, saya mau cuba-cuba taruh ini baja. Itu lama sudah kami tanam itu labu putih. Sudah merayap di seberang sana, mau dekat 1 tahun sudah dia punya umur, tapi sampai sekarang dia punya bunga banyak, tapi tidak jadi dia punya buah. Tu, tengok guys, tu di seberang sana. Kami tanam di seberang sini, di belakang rumah ini, sampai dia menyeberang sana di seberang di hutan sana, merayap, tapi sampai sekarang belum ada buah. Sekarang saya taruh, saya cuba taruh ini. Okey guys, tengok. Saya kasih lari dulu itu rumput. Inilah dia punya pokok ini, guys. Besar sudah dia punya pokok ini. Saya cuba taruh baja dulu. Macam mana dia punya perkembangan. Ini saya mau taruh dua sudu ini, guys. Ini jangan kasih Sampai di pokok dia bilang itu orang. Kasi jauh-jauh dia punya jarak sikit. Saya mau taruh dua sudu ini. Sebab dia tua sudah kan. Okey, cukup. Banyak lagi ini saya mau taruh baju. Tapi saya mau rehat-rehat dulu, penat. Mau cuba, Ma? Enggak lah, nanti campur anu tatai. Ini tiada tai apa-apa campur bilang itu orang. Mana lagi? Itu limau kasturi lagi. Hah? Okey, guys. Sekarang saya mau taruh ini limau kasturi saya. Kalau yang lain ada sudah buah tu, guys, tapi ada dua tiga saja dalam satu pokok. Macam-macam. Apa tu nah, buah kau? Macam-macam kami tanam ini, guys. Ini baru ada dua dia punya buah, tapi kecil-kecil lagi. Okey. Cukup sampai di sini saja. Ada lagi, guys. Ini kecil-kecil cili padi ni, guys. Kalau saya taruh baja lagi ni, dia tambah lebat dia punya buah. Harap-haraplah. Okey. Kalau baja ini berhasil, guys, nanti saya kasih tahu kawan-kawan. Pergi tempat saya membeli. Nanti saya jadi ejen ini baja, guys. Kalau ini betul-betul bagus. Ini baja tidak mengira apa jenis tumbuh-tumbuhan, guys. Itu orang bilang kelapa sawit, durian, apa-apa semua sayur, bunga, bunga biasa pun boleh digunakan untuk baja, diorang bilang. Yang lain punya baja kan, kalau baja kelapa sawit, memang kelapa sawit lah punya saiz. Kalau durian, durian lah punya baja. Tapi ini tidak. Semua tanaman, semua tumbuh-tumbuhan dia boleh kasih subur. Inilah bilang tidak memilih bulu. Tidak pilih bangsa, diorang bilang. India, Cina, Dusun, boleh. Itu bergurau lah, guys. Okey, itu ada lagi dua. Ui. Kalau berbuah semua ini limau kasturi ini, tidak payah membeli lagi di kedai, guys. Malahan saya sendiri menjual di kedai. Panjang sudah ini rumput, belum kena potong. Okey, satu lagi, limau kasturi. Last. Itu pokok cili padi banyak lagi yang saya belum taruh, tapi rehat-rehat dulu, guys. Penat. Inilah sebab kita harus berusaha menanam sayur-sayuran ataupun apa saja, guys. Kalau begini kita punya keadaan PKPB sekarang ini, oi, kalau pigi mana-mana pun tidak boleh, susah, guys. Okey, sekarang saya rehat dulu, guys. Karena sakit pinggang. Simpan dia bagus-bagus, guys. Saya tidak mau sayang-sayang kasi jatuh-jatuh ini baja sebab ini baja terlampau mahal, guys. Okey, guys, inilah last pokok cili padi yang saya belum taruh tadi. Inilah penghabisan, guys. Okey, guys, habis sudah. Tambah sikit lagi. Okey. Ini lagi ada mau tambah sikit. Okey. Sekarang saya sudah habis taruh baja setiap pokok itu cili padi dan itu durian sama itu apa, labu putih juga. Dan jangan lupa, guys, saksikan perkembangan ini saya punya tanaman yang saya taruh baja tadi. Nanti kita tengok macam mana dia punya perkembangan seterusnya, guys. Yang sebelum saya taruh ini baja ini yang setiap tanaman ini dan selepas 2 minggu, guys. Itu orang bilang 2 minggu baru nampak dia punya perkembangan macam mana dia bilang. Jadi jangan lupa tonton video saya seterusnya, jangan skip-skip, dan jangan lupa komen, likes, dan tekan tombol lonceng dan sikarap, guys. Okey, bye-bye.